Никъ дика хилба хьа, хьамсара воӀ, вале, гӀо, сона хов, теш со, Ӏа йицъяргьяц баьццара аренаш, кондара цӀена фо, цул дезагӀа, бочагӀа вай хӀама дац. Миччахьа хье хиларах, миччахьа нийсваларах харцдар ма делахь Ӏа, сихвале. Кхерам тӀа бесса, хало тӀа оттарах веха хьо хьовзе, дайнад хьа сий. Диц ма делахь хьай лаьтта, хьай наьна, дай мохк. Сий долаш эздий баьха хьай дай. Турпалаш баьхаб, гой, хӀанз укхаза уж боахк, воаш мел даха, цар сий дергда вай. Вай хӀаранена еза я дай баьха гӀалаш латта лоаме. Бакъда, укхаза зӀамига волаш лийнначун геттара хьамсара йолаш а, хӀара кхера ший вахара дакъа долга ховш дагалоаттаеш я ер моттиг. Хозача метте уллаш а, моллагӀча оагӀорахьара хьо хьоже а, куц хоза долаш а, тайпан яхь лакха лоаттаеш йола лоамара юрт я Хаьни. Мухьаммад, укх лоамара хӀара юрта куц сибат дӀахьокхаш, цун истори дувцаш а, оаха Ӏилман тохкам беш бола болхлой бийхаб, это заповедник, болхлой бийхаб. Укх Хаьне хьавеча малах уйла я са. Вай къамаьл дӀадоладале, иштта укх юххе дӀаотт вай, Марет. Укх бен юххе. Кхерза низ лулац. Цо цхьа ший тайпара иштта паргӀато, цхьа самукъа доал укхаза хьавеча. ХӀана аьлча, Ӏа белгалдаьча беса, дӀа хазарай, аьннарай, истори оагӀош белгалъеш, иштта из юрт хиннай аьнна доацаш, укхаза хӀара кхера бовза-бовзаш, хӀара кхера бӀаргабайча, дагадоха хӀама долаш, укхаза вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа даьхарех да тхо. Со бера хана, цу хана зӀамига хинна вале, 6 шу даьлча, кхетаме ма хулий саг, 6 шу даьнна ха яр из, тхо кхо цӀа дахар укхаза. Тхои ши даь-вошеи, Ӏаддали Абабкар яхаш, хӀанз боацаш ба уж берригаш, Дала къахетам болба царех. ХӀанз укх юрта дерригаш тхо цхьан ханара, цу ханара зӀамига бераш, цу кхаь дезала юкъе пхи-ялх бер дар. ВоккхагӀа ши кӀаьнк Закри, Зайр-Ӏабит яхар, уж боккхагӀа хиларца, укх школа ма чуяр, уж Ӏобаха, укх шолха бар дешаш, укхаза бера ха хиннай са укх юрта. БӀарчча латташ йола гӀалаш хоза хет вайна. Бакъда, уж иштта латтара бахьан эшача метте тоаеш а, харца кхерий юха меттаоттаеш къахьегалга да. ХӀанз ер латташ йола вӀов, из са бий, эгӀара са вайна гуш ба. Берригаш баьтта-баьтта, 4-5 метр локкхала, цхьацца кхерама цу саьнга ца луш, иззал юкъера юкъ йолаш хийра баьнна, харцача дӀакхаьчаяр. Бакъдар аьлча, вай паччахьалкхено, вай правительствос иштта ер гӀалаш тоаяра йола программа араяьккхарца, иштта цхьа аьттув баьнна тоаяь гӀала я ер. ХӀанз ер тоаяь, ер харца яларе, мел чӀоагӀа, бакъдар аьлча, дунен тӀа дицлургдоацаш хӀама, еррига юрт хьайизза Ӏобоссабаь, кхерама хӀама хургдацар укхунах. ХӀанз ший латташ тхьовра хьалха хиннача беса дола куц-сибат из долаш. ХӀанз ер гӀалаш тоаеш йола дӀаболабаь болх бий, из болабаь сона чӀоагӀа дика хет, хӀана аьлча ер вай цӀаккха а дӀадалийта йиш йоацаш дола истори ма дий вай ер. Цудухьа саг хьавена, сага Ӏи дӀакхийттача дий укх кхерашта цхьа ший тайпара иштта садоаккхаргда аьнна хет сона акхар. Ӏа яхача беса хӀара гӀала, бӀарчча латташ гӀала гуш йола жийца, хӀаьта ший дай баьха метте цхьа кхера уллаш хилча, из кхера хьамсара хеташ, иштта юрташ я вайна. Иштта бахача, иштта кӀезига кхерий мара бӀарга ца гуш, харца йолаш моттигаш я. Цу хана хӀанз вай гӀалаш ювца эттача, гӀалаш еш хинна нах бувца эттача, хоаной, говзанчаш бувц. ТӀаккха цу хана малагӀа цӀераш йоахар даь-вежараш, цу хана цар малагӀа цӀераш йоахар, е гӀалаш я говзанчаш бувц. ХӀанз цӀихеза укх ерригача гӀалгӀай лоам чу а Хоаной Хинг яхаш хиннав, цун къонгаш хиннаб, цун воӀ хиннав. Иштта цар яхье баьхка, е гӀалаш яхаш хӀанз, е яхаш йола лакха гӀала я, Ӏовлежга гӀала я, дас-воӀас цхьан дийнахьа дӀайола я, тӀаккха воӀ хьалхагӀа водаш хиннав болх беш. ТӀаккха укх даьна хьалха ца валара духьа, кӀезига ший болх лаьгӀбаь, из да хьалъэтта ваьнначул тӀехьагӀа шоллагӀча дийнахьа мара хьал ца йотташ, иштта болх баь хиннаб цо. А цхьавар хинна валаре, со сихагӀа ваьннав, вати аьнна, да доккхала мо велавенна, хьаийзаде тарлу. Цу хана цу балха тӀехьа а леладеш хиннад из, эзделли из хоза гӀулакх, хӀана аьлча, хӀанз тахан а 300 шу, 400 шу, 500 шу хьалха хинна хӀама ноахалгара ноахалга кхоачаш тахан денга хьакхаьчадий из, а цу хьалха а ваьнна, цо лерхӀам даьца, бе бецаре, из иштта дӀадаха хургдар. Лоам дахача машенаца лелаш а вайна хет ер юрташ шоайла гаьна ядаш санна. Бакъда, укхаза баьхачар-м масса йола юртах цхьа цӀа лоархӀ. Вахар, вар атта хеташ гаргало лелаяьй цар. Юрт ӀочувоагӀача хана, юрт бӀаргаяйна, иштта цхьа кхыча тайпара, цхьа иштта салоацаш моттиг яр аьле. ТӀаккха тахан оаха доагӀаш, оаха сога аьннадар. Масса ха, зӀамига волча хана хинна яле а, цхьацца хьамсара уйлаш, дагара дӀа ца йола уйлаш, чуйоссаш. Ха я-кх. Ер-м оаха хьона хайтадар ма. Вай цхьан къамаьл деш дагӀаш, Ӏа аьлар, иштта тхо хьуле, гаргарча наха цига долхаш, иштта кхарза чӀаьплиг дихьар оаха аьнна. Нанас даьча чӀаьплигаца-м ер нийслургдац, кхарза чӀаьплиг ер дале, хӀаьта а из цу хана ха Ӏа юхайийцача. Мегаш болча, цхьа ший тайпара хетийтар аз со сам. ХӀанз укхазара хьуле дӀаваха, Салги гӀолла Ӏоваха. Юха Салги наькъа такилг дар, ГӀашлой наькъа хьуле дӀабодаш. Ӏан ха яр из. Тхо укхаза даха хьадаьхка ха яр из, вай Сибрера цӀадаьхка, цхьа ши шу даьнна ха хургьяр из. ТӀаккха тха даь-ноанахой ба хьуле бахаш Чехкинаькъан. ТӀаккха МаӀас яхаш вар, Дала къахетам болба цох, дика къонах вар, Лер-Ӏали МаӀас яха цӀи йоаккхаш. Цигача фусаме гучаяь леха еза аьнна хӀанз нос я-кх тха нана, маьр-ноанахой болча долхаш, цига гӀоргда вай аьнна, цу хана со ва, диъ-пхи шу даьнна кӀаьнк ва со цу хана. ТӀаккха цу хана болхача хана кхалнаха хьоашалгӀа болхаш шу хьора. Шу аьле, оаркхоча Ӏочудилле, кхарза ворхӀ чӀаьплиг хулар уж. ТӀаккха бархӀлагӀдар Ӏотиллар цар, бархӀ хӀана из дора аьлча, наькъа водаш, воагӀаш саг кхийттачул тӀехьагӀа вовзаш вале а, веце а, цунна иштта лерхӀама дӀакховдаде, хӀана аьлча наькъа водаш сага чам ма хулий, цу мо цӀагӀа хьадеш ноанал хӀаьта а, иштта из бархӀ чӀаьплиг хьош ха яр. ТӀаккха из оаркхо цо бе а делла, укхазара даьнна хьуле дахар тхо. Иштта цхьа хьакхингаш кхоачаш хургдолаш, дилла лоа долаш ха яр из. Ӏалислац цо. ТӀаккха укхазара даьнна тхо долхаш, Салги кхаьча, иштта хьалдолхаш, цунах хьалха нана кӀезига никъ боаккхаш когашта тӀехьа со а, тӀаккха цун бе доаллача цу чӀаьплига оаркхо даим цун бӀарга тӀера боаккхаш вац цо, из кхарза чӀаьплиг цӀагӀарча маша даьттад, кхарза чӀаьплиг. Из хьаждий, духхьал ираз дар кхьадорг ял хеташ, хьуле дӀакхаьчар тхо. Хьуле дӀакхаьчачул тӀехьагӀа наькъа кхы саг кхийттанзар, тӀаккха из оаркхо Ӏо а оттаяь, эстол тӀа вокхар тхо. Хьаьшан гӀулакх да из, геттара гӀадбаха, фусам-дай Ӏохайша, иштта боккхагӀа бараш чай молаш вагӀаш, хӀаьта дӀа оаркхоча укхаза чӀаьплиг, цун чам дий, цун чам дӀабоалаш вац. Цу хана денз хӀанз из кхарза чӀаьплиг, хӀанз фусам-нанас, ер мо пирожокаш, хӀама зӀамагӀа дараш еш хилча, аз оал цига, иштта Ӏаьхача Ӏочудилле, герга доккха кхарзал цига чу яьле. Из дага ийхи, из ха. Иштта ханаш яр. ХӀанз дӀааьлча, из цхьа иштта лоархӀам боацаш да аьнна хете, зӀамига волча хана хьона иштта хьалхашка этта сурт дий, вӀалла диццалуш дӀадода из. ХӀанз оаха баьха никъ цхьа хоза хеташ, иштта цхьа ловзарга хьош санна, из никъ дагабоагӀа сона, сай тӀехьа нанна тӀехьа ваха, из кхарза чӀаьплига хьаж йолаш. ТӀаккха хӀанз тахан вай берий дог эттар дӀалуш оамал я вай тахан. Из чам дӀабалла, он чам хьажийта вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала сагӀа долда, Тамара. Вахар хала хинна дале а, хӀара гӀала ший куц долаш, лостам болаш, хьаьша тӀаэца тоам хургболаш кийчъеш хиннай. Даьша шоай дезал, дай мохк лорабеш, ноаноша шоай ага теркош, ахархочо гота йоаккхаш, хьаьша везий магӀа воаккхаш, къаман Ӏадаташ лорадеш баьхаб хоаной. ХӀанз из дӀа ягӀаш йола йоккха йола гӀала, цу чу Ӏаддал вахар тха даь-воша. Укхаза шоллагӀа даь-воша Абабукара цӀенош дар, укхаза даьхка цӀенош-м цхьа дахчан ийча йолаш, вай арахьа юрташка дерриш мо дола цӀенош дар цун хиннараш. А тхо хоза яр, тхо ухаш дахар. Ухаш дахар, а лохе юкъе гӀолла юкъ йолаш, ий долаш, лохе хьайбаш дар. ХӀанз цу лохе гӀолла хьачуваьлча, ниӀ йолаш, кӀал хьайбаш долаш, лакхе тхо дахар, а тха тхов Баха бахача дӀа Ӏадали, гӀали цар ков дар, тхов. А догӀа дилхачун тӀехьа цхьа бад оалар цох, еррига гӀум лаьтта дилла тхов. Хий чу доагӀар, ладар чу ухар. Каст-каста гӀум лаьтта хьерча деш хулаш, зӀамига кӀоаглиг болаш моттиг Ӏанийсъялари дӀадоалар. А тӀаккха е хӀанз вай латташ йола моттиг е, дас мотт аьле оал, дахча доахаш йола моттиг, дахча доаха гудар уллаш. Укхаза тха юкъара гудар яр, цхьа гудар ма яр массане а, кхы цӀена а. Дахча Ӏалашдеш дола дахча укхаза Ӏалашде, дахча укхаза доаккхар. ЗӀамига корг, мотт, зӀамига корг сенна даьхадар? А еран духьал доахан дӀачухьаже, укхаза хьавешта ниӀ хьайийлла, чухьнахьа гӀо ма боллий, из ца дар духьа из даьдар. А цхьаькха тха даь моттиг боча хӀана яр аьлча, геттара хӀанз кхийхана моттиг ярий. Из дас зӀамига волаш бер из долча хана, цун дас, са даь-дас, бегӀа хьалла Ӏарчакх яхаш моттиг яр, бе а бена, бегӀа бӀоагӀа ба из дӀа вайна гуш бар. ХӀанз вай дӀачу дола моттиг йий, ер да из аз дувца кхий. Деррига тха доахан укх чу даьхка, хӀанз тӀагӀолла да арцаш дий, сондараш. Укх лакхе тхо дахар. Ну, цхьаькха фу дар аьлча, хӀанз е моттиг, е багӀаш бола бӀоагӀа бий, ер чӀоагӀа боча бар тха даь. ХӀана аьлча цун дас бегӀа бӀоагӀа ба ер, даь-дас бегӀа. ХӀанз укхун дӀалаьрча ха, 150 шу хургья, шу хургда е бӀоагӀа баха. ХӀанз укх юртара тхо даха дӀадаха дикка ха яьлча, укхаза вай укх хани из хьавеначул тӀехьагӀа, укхо иштта кулг хьакхе, укхунга хьежа-хьежа мара дӀаводацар да. Ну, е тӀадада арцаш, ераш дохкаданза, ераш цу хана дахка арцаш да, шершаца хьадена. ХӀанз вайна гуш ма дий, хӀара сомал мел да, мел доккхий хиннад. Укхал дар хьайбаш, детта доахан а, лакхе тхо дахаш. ХӀанз цу лакхе дахача хана хулаш хинна зикар дий, оршот бийса егӀаш хилча, хьулера хьабехар мурдаш. А хьулера хьабаьхка мурдаш, шоай говрашца хӀама боагӀий, 10-15 саг хулар берригаш, цар говраш дӀа а йийхке, йол а йилле, бийса а яьккхе, юха Ӏуйрийна Даьла хьоахаве мара дӀаболхацар. Чухьнахьа фаткен лампаш йоагайир оаш, йоагайирий цу хана, хӀанз шо зӀамига долча хана фаткен лампаш хинна хургья? Тхо зӀамига долча хана цу хана фаткен лампаш яцар, бус йоагаергья яхаш яр, тӀехьа йоагӀа шуш, из дефицит яр, шуш кораяцар. Но из дукхагӀча даькъе из цӀи лотеча хана, пишк лотеча хана. Цу хана согара бага. А тӀаккха цхьа сихача гӀулакха хьо дӀа доаханга хьажа, бежан Ӏаьха хӀама хинна ӀокӀалвоалаш, из бага цӀогарга хьасаги, цунца ӀокӀалвоалар хьо. ХӀанз вай дӀа «ВӀашийдини боадонгара» аьнна роман дийшача, цу тӀа да-кх из роман дӀадолалуча хана, Ӏаькхе ваха чувоагӀаш вола ший цӀен саг, из бага сага цун никъ хьокхаш. Иштта цу хана ярий из мо белгалонаш? А, из мишта яр аьлча, хӀанз гаьнна наькъа хьо воагӀаш хилча, гаьнна наькъа хьо воагӀаш хилча, цхьа зӀамига цӀогарг мо из бага ца боаккхаш, ер мо цхьа гар, хӀанз пхьарс хьисапе, иштта гар хьабе делла бага ба ма бий, дика дехьа хьабаьккхача. Из бе белла, из дича, хьо гаьна гӀоргва, кхыметтел из байна дӀабаргбац, хьуле дӀакхаччалца озар, иштта боагаш, баьги балац из. ХӀана аьлча цун дукха доагар, цу дахчах болаш бола, из ба кӀув. Из кӀув баьги балац. Дахча шийна баьга даргдар, тӀаккха хьаж хул цун цхьа ший тайпара хьаж. Лаьтта оахаш, макхаш доахаш, оасар деш, гири чуэццалца хьаьнал къахьегаш баьхаб лоам баха гӀалгӀай. Дукха хӀамаш хиннад шоаш къахьегача хана балха ханаш лоацъеш леладеш, цхьацца иллеш хиннад доахаш. ДогӀа дилла дарбане делхалда вай лаьтта. Малх дилла молхане хьежалба вай лаьтта. Дер дебаш, беркат совдалда вай мехка. Дур хьукъаш, шортта хилда вай ялат. Нийсткъал ца хеташ баьб цар из болх. Доккха беркат хулаш хиннад. Е дӀададараш кхаж ма дарий тха, е хьаулар даьгӀа яр. ДӀа ца дужже, цхьа тесса леладеш лаьтта чӀегалг вӀалла хилацар. ХӀанз укхаза укх хани, хӀанз укх лоамарча юрташка коартол дика хулар. ХьажкӀа кхецар укхаза. ХьажкӀа гӀадам цхьа лоамара хьажкӀа аьле, цхьа лохха гӀад долаш хьажкӀа хулар, а вешта ялат даккхий, кхыдарий арахьара хьа ца деча хьажкӀа кхецар. Коартол дика хулар укхаза. ХӀанз хьалла е кхаь чакхдоаллача мах балам ба-кх, хьа кхертой дадаш вайна гуш, из яр тха цхьа зӀамига беш, баьца даарий беш яр из. ХӀанз моллагӀа хьаьша вена, укх юрта хӀама хилча, согтал да, хьай хӀама дӀахьокха, дӀаара воаккхаш вола саг вий, цига иштта хьалдоагӀар тхо. ХьалдагӀача хӀанз укх кхаь ди, тха кхаь цӀенна зӀамига беш цига чуяр, а цу беша дӀа ца юаш хӀама яцар. Морковка яр, укроп, нарс, хорсам, беттург, Ӏа дӀайийна хӀама хьахулар цига. ХӀанз арахьа лаьтташ дика долаш, цу арахьа Ӏема баьха нах хьабаьхкача, ванах, лоам яр мо огород хул яхаш тешаш дац тхо, аьле, уж цецбоалаш. А укхазарча кхыметтел хӀанз цу хана мел ха я из. 60 шу дала ма доаллий из ха хинна, цу ханара хӀанз цига дӀаювш хиннача морковка чам тахан иштта бицбенна бац цо. Цхьа ший тайпара морзал, цхьа ший тайпара яр иштта хӀама. А цхьаькха дар хӀанз хьал юкъе вола хьачуйодаш йола моттиг, цу укх шин гуна юкъе вола хьачуйода, из ордий хьачудода, эли, аьтта хьачу, Ӏарчахка воал цох. Цига хьачувахачул тӀехьагӀа хӀанз дӀакъайлачул тӀехьагӀа цигача йола лолаш, уж гаьнтара комараш, малина оал цох эрсий меттала. Арахьа йий ца ховш йола комар, баьца даараш дий, баьца комараш, яцхамаши, кӀацаши яхаш. Тахан вай доаккхалдеш дувц дай гӀулакхаш а, цар вахар а. Цудухьа вай тӀехьено иштта лерхӀам беш лелаергйолаш вай лоаме массаза санна кхерий тӀа кхера болаш лорае еза ер моттиг. Марет, хӀанз хьасташ вай аьлча, хьасташ вай даьша чӀоагӀа боча леладаьд. Хьаст цӀенбар, хьаст тоабар маьл болаш да бусалба дингахьара. ХӀана аьлча хьаст боацаш моттиге вахар хилац. Юрт Ӏоюллача хана моллагӀа ха яккха хьо Ӏодаккха воде, йист водача хилча, е хьаст бола моттиг теркал е Ӏохувшаш хиннаб нах. ХӀанз вай латташ йола моттиг ер хьаст малагӀа ба аьлча, Вампал хьаст яхаш цӀи йолаш ба ер. Хьаллакхе хьатӀаваьлча ТӀаьмаште яха моттиг я, хьуле Ӏочуводаш. Ӏо Ӏояхаваьлча Гу яха моттиг я, е хьабоагӀа никъ, Хаьнера хьабоагӀа никъ ба. Ер укх чукхестача бахача наха чӀоагӀа лерхӀам болаш, чӀоагӀа цӀи йоаккхаш лелабаь хьаст ба ер. Сона ба ер геттара боча, хӀана аьлча са дас каст-каста хьоабеш, хьоахабеш хулар ер. ХӀанз укхаза хийла зӀамига волаш, тхо жега доахкаш, да мангал воаллаш, укхазара хий кхаьча ва со цунна. Кхыметтел лача лазарагӀа 83-гӀча шера из метта уллача хана, сенна чам ба хьа аьлча, Ӏо шолха дахаш, укх Вампал хьастара хетта чам бар са аьнна, укх хьуле вахача даь-веший воӀо укхазара канистр чу хий денна, из хий малар цо метта уллача хана. Из тӀехьара дар. ХӀанз из тхьовра экспедици енача хана вай Сибрех дахалехьа, из деррига лоамара хиш тохкача хана укхун дикал белгалъяьяр, еррига СССР вай хьаийцача шоллагӀа моттиг я аьнна, хьалхара моттиг Арменера, именно къаьстта Ереван яхача городера, шахьарера, цигара хий да йоахар СССР дикагӀдар, шоллагӀа моттиг къаьстта укх Вампал хьастара, иштта лоархӀаш хий да ер. ХӀанз тахан ер передача хьажа, ер дӀагуш доале, укх лоамара наха ер мелар кхерам даьб, укхазара хий кхахьа ахар ераш. Из лоамара, е хӀанз вай программа бӀаргаяйна цар из моле, из пайда боале, цхьа болх ба-кх вай дӀахьорта. Дера ба, вайгара баьнна пайда ма хулий из, Дала ший духьа долда вай из. Вай лоаман истори, архитектура лораеш йолча заповедника болхлоша шоай болх хӀара ден совбул яхаш дувц. Укхаза хьаухача туристаша а, дай баьхача гӀалашка хьажа баьхкача бахархоша а укхаза доагӀа наькъаш шаьрдарца. ТӀаккха оаха фу ду, укхаза хӀара бетта карташ доаккхаш, шел Ӏокхийтте хьожаш, фотофиксаци полностью хӀара ший, ну, бетта шозза ваь везаш хул укх цхьан комплекс. ХӀана аьлча кхоавац хьо из деррига болх хьабе цхьан дийнахьа. Эггара укх гӀалашта мугӀа дар фуд, укх гӀалашта яха, Ӏургаш яха, яха кӀал хьаогӀой, боевой гӀала. Цу тӀара дӀайолалу ераш эггара хьалха Ӏохерца. Уж дӀакъовле, уж гӀалаш дукха мел бӀарг юсаргья, херцаргьяц ераш. Уж болх бу укхаза. ТӀаккха вай туристаш бий, вай гӀалгӀай. Из яхар эггара чӀоагӀа болезнь. ТӀабалар уж хул, хорц йой, е маьлхара кашамашка черепаш арайоахаш, болх, из болхаш леладу цар. А хӀама да аьлча, тха даь-мохк ба ер, хьа фу бала ба тхоца аьле. Иштта хӀама хул тха укхаза. Иштта болх бу укхазара бар. Масса маьлхара каш латт укх хани, масса гӀо я, масса нахча. Ховш дар да, диъ-пхиъ да укхаза хӀанз. БӀаргаш дӀатӀаваха, ер да аьлча шоаш дараш. Ну, лаьтта дохкаш, къайла иха хургда укхаза. ТӀа эггара башха да са, кӀалдар да укхаза, лакхдар дий, доккхадар. ТӀа ераш да е ма вай бӀаргагураш. Кхы каш дац укхаза, тӀа вай хӀанз тӀехьа даь кашамаш да. Къаьстта укх хани эггара мугӀ хьалдовш латташ гӀала малагӀа я? Ер я укхаза эггара во хьалдовш. Из Ӏовлат боевой яр я. Доккха Ӏурдаьккха хьалхашка, ахьаш бӀаргаш латташ я. Потихоньку йолалу ший кхера Ӏобожаш, Ӏобожаш. Цу тӀара дӀадолалу-кх акхар лазар. Из дӀа тӀа латтар дика яц. Ер я укхаза эггара хӀанз основной латтар. Ер эггара чӀоагӀа иккха. Но хӀанз тахан восстановить де йиш йолаш латташ я, более-менее ер я укхаза. Е вай массадолча гӀалгӀай къаман овла бов боацаш фу де деза тахан кхувш боагӀачарна, фу хьеха деза вай, фу ха деза царна эггара хьалха? Эггара хьалха царна ха дезар фуд, хӀанз тахан е наькъаш маьрша а даь, туристаш хьаахийта беза, хьажа беза яхаш хӀама боагӀий. ХӀанз вай кегий нах, мехкарий болх беш, цӀагӀара боккхагӀбараш хьабаьхкачул тӀехьагӀа цхьабосса сакхетам боаца кегий нах, кхувш боагӀа кегий нах ба-кх уж. Цхьабараш-м воккхачул дика сакхетам болаш хулар. Укхаза хьакхаьчачул тӀехьагӀа да шоашта хьалхашка цхьа моттийта леладеш бола хӀамаш хьал яхье тӀабувлаш, цу тӀара кхера чубожабе гӀерташ, дӀа тӀагӀолла хьатӀавоалаш, дӀа вӀовна чугӀолла воалаш, из мо дола хӀама къаметтел, меттел ца боаккхаш, уллаш боагӀа, кхера хьатӀаваьнна, ког ӀотӀалийза, зӀамига из толхабича, из харц тарлуш хӀама да. А цхьаькха да, хӀанз цхьайола моттигаш дийцалу, лоам тхой дай баьхача юрта Ӏодаккха жа ийце вода со, доахан ийце вода со, аьле, еррига моттигаш хӀалакьйий, хьайбаш хӀалак ма йой. ТӀехьа шоашта юташ йолар, хӀанз дӀа гӀала юхе дӀахьежача хулда, дӀа кхийжа дегӀа, кеди Ӏокхийса шифергаш, кхыметтел чубаха хьаена машина тӀаягӀа, будка кӀалтӀаяккха Ӏо уллаш. Нагахьа санна хье хьавена вале, хьай моттиг хеташ, хьай дакъа дола аьнна хеташ, хье дӀаводача хана, хьавоагӀача хана хинначул дикагӀа лар а йитий, цӀена я из моттиг, Далла хоастам бе, хоза дӀагӀо хьайна тӀехьа нувхаш ийца. Аз фу аргдар аьлча, вай хӀанз кхувш боагӀарашка, вай кегийча нахага, е лоаме вай цӀаккха йиц ца луш, ма хулла сутара долаш, укхун истори хьаӀомадеш, ховш, цох кхеташ, хӀанз миччахьа дӀадахачул тӀехьагӀа, кхыча мехка вай дӀадахача, ерригаш мо вӀовнаш яхаш мохк болаш, укх дунен чу яц моттиг. ТӀаккха сурта тӀа бӀаргадайна из дӀахьекхача, из дӀадувца, хӀара юртара овла дӀадувца ховш хилча, мел дика да из. ХӀанз тахан ховш ма дий, гонахьа даха къамаш, дунен тӀа гӀала фий ца хайнаш бола нах, укхазара хӀанз копировать деш оалий эрсий меттала. Укх тӀара бустам боахаш, шоай. Из мо бустам боахаш, тха дай баьха моттигаш, финнахь тӀара гӀалгӀаш, тахан сигӀан хьаяь гӀалаш, бӀаьшерашка хьалха денз гӀалаш хиннай тха яхаш дӀахьажал, иштта ер хоза тӀехьа истори доландаь, де из де гӀерта вувш хьалчул тӀехьа 100 шу, 200 шу даьлча, из дӀамерзаде. Цудухьа е ларий хадийта йиш йолаш яц, ма хулла хӀама Ӏомадеш, хьатоадеш, дезаш, из дезийташ хила деза. Со варгвац, ва Даьхе, хьо йийца валла, иразе кхеду Ӏа хьай деза бераш. Хьа къонгаш, мехкарий, кӀувсий новкъа гӀолла бетта тӀара лаьтта бул сийрда кура белаш. Хьа уйлаш, гӀулакхаш цӀенача дег тӀара доагӀа, ха хала кхачарах дохаш дац хьа денал, дохаш дац хьа сагал, дош а да чӀоагӀа.